Yul Edochie, my beautiful people, don cry go meet Kanayo O Kanayo, my people. After he saw his wife, my people, performing wonders in Priceless Hair Summit, no be small thing. Welcome back, oh my beautiful people. Hey, my people. E don sup, oh my people. Una see as our beautiful Queen May fine like this, no be small thing. Yul Edochie, my people, him eye don enter Queen May. Na him talk say he no dey do again, oh my people, but still, eye still dey where beautiful Queen May dey, my people. This Priceless Hair, wey be say wey host this business summit, wey be say women all over the world, my people, dem full there, you know, to gain one or two things, my people, that will help them in their business. Everybody full. Celebrities dem plenty, my people. Queen May, she and her friends, dem represent well well, my people, for there. As Queen May enter like this, my people, na so people begin, you know, dey shout, my people, dey applaud Queen May, say, "Wow," say Queen May too dey here, my people. Say, "What a wonder, my beautiful people." If una see as dem, you know, dem dey recognize this woman, dey appreciate this woman, dey give her, you know, better better accolade, my people. Hell, no be small thing. Yul Edochie, my people, e don peep go there. E don see everything. E pain am, my people, say, "Chai." Say, see as this woman just dey do well now, wey be say dem no dey again. Say, wetin he fit do now? Say he still need this woman, he still love this woman. Say na juju wey so spoil things for am, my people. Say how he wan take run this baro like this? Say even if he call Queen May now, Queen May no go gree pick him call. Say wetin he wan come do? He and him papa now dey get misunderstanding. Wetin he wan come do now, my people? He come think, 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 come say yes, say there's one man wey be say Queen May no dey refuse, you know, him talk, my people. Queen May recognize and, you know, and respect this man to the fullest, my people. Na so Yul Edochie, my people, out of shame, he had to go and meet Kanayo O Kanayo, my people. Say make Kanayo O Kanayo, make he abeg, make he help am beg Queen May. Say he know say he don fuck up. Say, but una know, una say this woman, this thing wey be say this woman dey do, the thing, e dey pain am say they are no longer together. Say na, you know, all the whole accolade, all the whole recognition. Say he wish say he still dey there. At least, make dem dey give am accolade like this so that brand go fit see am. Say, "Ah, okay, una Queen May husband be this," all those things. Say make Uncle Kanayo O Kanayo, my people, say make he abeg. Make he help him beg Queen May, my people. Say make Queen May, make he forgive am. Say he don tire. Say he just dey do African man. Say him mind no dey there. Say he just dey do am, make e no be like say he na weakling, my people. Na so Kanayo O Kanayo, my people, na so he shock. Say, "Hey, you, Yul Edochie. So you can come back to me and come and ask for this kind of unimaginable favor. After you drag everybody finish, you still get mind come meet me. Shebi you talk say we no know wetin we dey talk. Say we be say we be elders, we say we don tey for marriage. We be say we dey advise you. You talk say we no know wetin we dey talk. So you can still come back, my people." Na so Yul Edochie, na so he prostrate, dey beg the man. Say, "Abeg," say make he no vex. Say make he abeg, make he help him beg him wife, him ex-wife, my people. Say make he help him beg Queen May, my people. Say make she abeg, make she forgive am. Say this thing, na just one of those things wey be say, you know, man and wife, you know, they always go through in marriage, my people. Say abeg, make he forgive am. Say in fact, he is tired. Say many times wey be say he wan come back, na juju wey dey tell am say make he no come back. Say she go just find one lamba throw give am. Say people go just see say he's a weakling. So the whole man wey be say he don make for social media, people go begin dey laugh am. Say he go come think am. He go come go back to, you know, to his normal life. But deep down, he's pained, my people. Una know now that thing is very painful. Say woman wey be say you leave, wey be say the woman suppose dey beg you, na you now come dey beg the woman. E somehow, my people. But una know, Yul Edochie does not care. He too, he wants, you know, to be the center of attraction. He want make people too, they acknowledge am, say yes, say he sef, he dey there, he be Queen May husband and all those things. He sef, he don tire. Because una know na say it's very, very painful. Say Queen May is doing it without him. See all the whole bragado wey be say he don brag. This woman, she no even flick, my people. She no even send am. So it's enough to send Yul Edochie to depression, my people. The guy, he just dey para pepper body, just dey do am. Say wetin he fit do o? Hell. Say he don try him best, him best is not enough. Say this one, he need third party, my people. Make dem help am beg. Na so Kanayo O Kanayo come talk say, "Hey, this one na very big favor o." Say, but he no fit promise her anything. He kukuma know say Queen May, she has already moved on. But he go get back to anything wey say Queen May talk for the begging. See, at least make she just, you know, pretend like say dem don settle everything for online, so that, you know, people go begin, you know, dey recognize am, dey recognize am, dey begin dey patronize am and everything. Na the thing wey be say Yul Edochie dey after now, because una know now he has bills to pay. He himself, he don tire, and na una know say na Queen May grace dey cover am before. But ever since wey be say Queen May don leave am, everything don scatter, my people. So I'm not surprised. Who will say this kind fine woman wey be say im eye no go dey where the woman dey, my people? Everybody just dey acknowledge this woman, just dey praise am, just dey call am, you know, dey hail am, Queen May, Queen May, every right, left and center, my people. It's enough for Yul Edochie to get jealous. So me sef, I no shock say Baba dey jealous, my people. I no shock. I'm not surprised that he's jealous. E reach make e dey jealous, my people, because e no easy. E no easy, my people. Yul Edochie, e don cry tire for im closet. Say chai, say he don miss where Jen for this life. No wonder he had to run to Kanayo Kanayo, my people. I'm not surprised, my people. He too wants to be recognized, my people. This woman just dey shine. She no even send Yul Edochie, my beautiful people.